Marito da Costa, João Paulo no Pedro Vicente, reta a oportunidade da Hulu correr a força seleção nacional e a jogo qualificação AFF Mitsubishi Electric Cup. Equipa Seleção Nacional Timor-Leste, liderado Husi Gopal Ramasamy, hilona naran jogador hamutu Rua Nulur Sentolu, bazogo kualifikasaun AFF Mitsubishi Electric Cup, rihun Rua Rua Nulur Senrua kontra Brunei Darussalam. Husi naran jogador Rua Nulur Sentolune, iha jogador na Entolu mak primera vez, hetan oportunidade. Ha Forza Seleção Nacional Senior, Hanesan Marito da Costa, Husi Clube AS Ponta Leste, Pedro Vicente, La Lene United FC, no João Paulo, Husi Aitana FC. Ha Foin finaliza sirene treinamento ha Campo Democracia Dili, segunda-feira ne, jogador na entolo orgulho, tamo belheta na oportunidade, tamo ha Seleção Nacional. Tur pessoal mahau, ha sende contente, tamo idane, tamo objetivo final, ha ne objetivo carreira de futebol, e tamo idane objetivo final, ne, ha tenki, Burdana ne bei hauten ki esforso hori o munalin o senior nai hat amasaro nai balu ne bei hauten ki kompete o siro o kari ki oportuna ne bei hauten ki aturu kari ki oportuna aturu hauten ki sente orgulho hauten ki hau sem orgulho primeira vez hau orgulho bele hamuto ko ekipa seleção ya ne ya e senior be man sema para kla bele mai en eso ya ya Nebe ha se halo bot nebe kabel halo ya hani talent si en primero ausente orgullo tamba ema barak mak mehi hakarak sai selesau nudar jogador hakarak sai selesau nacional mebe la consegue mebe amin en hira ne consegue mai selesau nebe en primera vez experiencia ira nebe mak amiheta nagora ne diferente tebe su club ami mai junta hamuto ko ema sira selesau senior serne maski amin ne posición ami saru mebe amin na fatin esforzo Narangkatak experience dan efek kami hetane si Diak Bowi. Ekipa Seleção Nasional sehala jogo kualifikasaun kontra Brunei Darussalam iha loron lima no loron sanulur sin lima fulan November ne. Hori harau tiket iraba kompetisaun AFF Mitsubishi Electric Cup rihun rua rua nulur sin rua. Nebe se realiza iha fulan Desember. Zegeres, Balbino Gonçalves, Reportazen Desportivas. Atu retang informação factuais no atuais, que te haluha, inscreva e ha canal RTTL, ha nehang botão notificação. Fo comentário no fahetutang ba media social siraselek.